Ā, mō te wāhi ki a Tā Tumu, āe i tūtaki au ki a ia i roto i ngā tau, me kī, he, he, He aha te āhua o te he kaumātua rā? koroheke hūmārie, Āe. he mauritau, ngākaunui ki te iwi, ka mutu i hou tana rongo ki te ao whānui. Tūtaki koe ki te kaumātua rā? Kia haere au ki Taupo ki te uiui i te kaumātua nei, 20 noa iho ōku tau. Ā, taku taenga atu ki reira, e whakapae ana au he mōhio nō te kaumātua tino wiriwiri ana ōku pona, ā, ki te kōrero ki tētahi tangata, tētahi ariki pērā rawa te nui o tōna mana, nō reira, ka noho tērā i roto i te mahanatanga o ōku whakaaro. Kahore au i whai wāhi atu ki taua mahana e kōrero nei koe. Erangi, ka pānui ahau i ngā kōrero a te, tō tātou whaea Annette Sykes nē, Kōrero ana mō tērā mahana, ki, kī hoki ia, kaua rā koutou e wareware mō tana pakanga nui kia hoki mai a te maunga, otirā ngā whenua o Ngāti Tūwharetoa ki roto tonu i ngā ringaringa o tō rātou anō iwi. Ka mutu koira tana ōhākī, nē, Āe. he āta whakahau i te kāwanatanga.